Audio Jungle. Alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Aijja 26 tarik Epril 2021, cómbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. 26 tarika ICN ot Bormar babote mitin óiye de íbar mazé bon gorí raikké de manúic ókkolore eri dibar hotá accíl de híanore ICN e niyalaiye de elan namattú hátái felaiyé. Bormat tockil diyé de Koumi Ittehadi Government, NUG r Foreign Minister Daw Zin Maung e ICN ot óiye de mitinor babote diyé rai. Rangoon Student Union University ttu elan goijjé foróinna fuain ókkole 27 tarik lóti 72 gónta búk hortal goríbar. Bormat asé de takotwar bagi KIA loi Bormar zalem military loi lagatar dui din foijjonto soillé lorai ar nuksan óiye military kobza goijjé zaga. Shan Land Defense Force e elan goijjé Bogawot Military Council e zulum adde Bogawot zodi no rukédde óile muktalif kisimor zoriya estemal goríbo buli. Bangladecor muhajir Rohingya refugee camp Kutufalong Lambaicar mazé fuañitta hána hádde thaimor mazé oin diyé campot anjana maincé. Aijjar mutmat hóbor. 26 tarikot Indonesia Jakartar mazé Bormar babote hangami mitin óiye de íbar mazé mitinor agottú mitinor ejenda ókkol banaiyé de éçe military council e honó kosúri sára bon gorí raikké de kodi ókkolore eri dibar program accíl ziyánore. Híya baade ICN or mitinor babote boyan uggwar mazé hotá híyan zikir goijjíl de accíl, mogor ICN e fáisala niyalaiyé de fañssán corot loi ziyán mushtaraka sorkari hísafe boyan jari goijjé de híyanor mazé tobdil gorí lofzó íbare hóta felaiyé buliyaré Reuters News ore mitinot moujud accíl de nomainda duizone hoiyé buliyaré hóbor mutabek zana giyé. Híya baade Malaysiar Foreign Minister Hasham Modin Husseini yó roibar din nizor social mediar account ottu yó yíanore boyan goijjíl de asé, mogor ICN dece fáisala loiyé de héçe siyasi kodi ókkol ar bon gorí raikké de manúic ókkolore eri dibar muáhedare hótom gorí felaiyé héen hoiyaré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar fúañti Doctor Sasaye Reuters midiyare diyé de boyan mutabek, ICN e goijjé de fáisalare honikké kobul no goríbolla afil goijjé, ar ek mut military ye gorédde fáisalare 50 miliyon maincór zindigi zoruri buzíbolla buliyaré hoiyé de yíano hóborot leikké de mutabek zana giyé. Bormat tockil diyé de Koumi Ittehadi Hókumot hoi NUG r Foreign Minister Daw Zin Maung e Indonesia rajdán Jakartar mazé Bormar babote 26 tarikor din ICN or hósusi mitin óiye de híbar mutallek NUG government e hondilla báfer ar ki andaz gorér yíanore fusár loiyé de woktot ICN or mitinor mazé NUG government or ekkán boyanore foriyaré fúnaiyé fúañti yíanor e mulakat ibá yadgar mulakat ar military council or nomainda General Min Aung Hlaing uggwá powerful manúic ar ziyánor zoriya Bormar military council e decór rashtriyo hókumotore kobza goijjé. Sowalor mazé military General Min Aung Hlaing zati ekzon manúic hísafe ICN mitinor mazé hás córik óiye. Juwafor mazé hoiyé de ekzon military general hísafe íte mitinot házir óiye, mogor íte ittifakor hotá kiyólla hoiyé, yián zodi zanibolla saádde óile, yián hondilla hon kisimor ittifakor rai ar yiánor sóhi tofsilat uán noó de, ziyán NUG government e towakkul raikké hítar uore. Yá baade ICN dece fañssán corot loiyaré mitinottu fáisala goijjé de híanore hoddúr yakin lage, híanor juwafor mazé ziyán foila lomboror mazé Bormat zulum tocoddud bon goríbar ziyán corot asé híanor uore amol gorér né nogorér yián soónnan zoruri hoiyé. Ar juwafor mazé military council loi tuáñra boiyaré zodi hotá hoibolla mouka ódde óile ki hoibá, yíanor juwafor mazé foila corot hún goijjé de hátore tobdil gorá foribó. Héndilla aró mozid sowal juwafot bicí bicí hotá ókkol rai pec goijjé de yíano hóbor mutabek zana giyé. Student Union University Yangonor foróinna fuain ókkole ekkán elannama jari goijjé. Elannama híyanor mazé de 8 tarikor mazé Bortaniyar hókumotor hañsé ekkán kúla hót lekkír, ziyánor mazé 700-or uore manúic ókkol beguná mari félaiyé, ar becá-becí manúic ókkol bon gorí raikké. Ze ceñçigan kúfiya tor uore foóñsaiye ar yíanor mazé leikké dé, Bortaniyar hókumotoré afil goijjé dé Bormar militari kaunsil uggúa decót gordi tonzim, ziyánoré Bortaniyar hókumotoré Eprilor 24 taríkor det loiyaré ekkán hót ziyán de feçáiye híanor mazé 24 taríkot zodi Bortaniyar hókumote elan nógoré, Eprilor 27 tarík fán 72 gónta búk korotal, eskulla fuain ókkolé búk korotal gorédde yíano hóbor mutabek zana giyé. Híya baade NUG gobormentor Dhaktor Zaw Win Suu zibá morkoze taalim adde morkoze sehet ministar Zaw Win Suu ye sówan corot loiyaré boyan ekkán jari goijjé, ziyánor mazé ek nomborot, mui zodi tonhá faile CDM bái zaibou néki? Dui nomborot, mor CDM or taarif namodde híanor mazé mui ki gorím? Tin nomborot, CDM or zamanot ki asé? CDM zodi cúçi dibálla soódde óile CDM or zimmadari no cúçibou, mogor noukori cúçi dibou. Sair nomborot, taalim adde sehétor ham loiyaré ki gorí faribou? Fañs nomborot, enkelab ibá hotodin foijjonto jari tákibou? Só nomborot, ehón cántir CDM banaiyar mehénnot awamor muntu ki hoibálla sar? Bormar militari kaunsilor mukálef toiyar óiye dé Chan Land Defense Force, CDF e ekkán elannama jari goijjé, ziyánor mazé zodi Bormar decóitta pablik ókkolor uore militari kaunsile zulum adde ar bogawot jari raikké dé óile CDF Defense Force e Bormar militari kaunsil loi mukabela goríbolla muktalif kisimor Gelde 4 tarík Epril dóri Cán Estetor Nouwan, Bar adde bútoror fara ókkolor mazé bodhila rasta ókkol tockil diye buli aré tará niyalai dé elannamattú zana giyé. Bormat asé dé takotuwar bagir dhái KIA loi Bormar militari kaunsilor militari ókkol loi gelde 24 tarík adde 25 tarík lagatar dui din fán larái jari raikké Momong townor mazé. Gelde 24 tarík binna 1:15 baze loti 25 tarík hádoinna foijjonto boóut mukabela larái óiye, ar mukabela larái óiye dé héçe faijja ókkolor kéti hola ókkol tobo ói giyé goi, ar kessú zaga ókkolor mazé ooin dóri zoli giyé goi. Ar larái tes ónor zoriya faijja ókkol fara sáriyaré oinno zagar mazé sáhara luwa foijjé. Ar Momongor mazé goto 10 tarík loti larái tes óiye dé, héçe bútore militari kaunsilor betaliyon 320, 387, 142, 438, 237, iín KIA kobza gorónor zoriya ehón larái tes óiye buli aré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar 25 taríkor din KIA r zimmadaror ofisor dhake militari kaunsile ottú hámla goijjé, ziyánor zoriya ehón loti dunó torfe larái tes soledde yíano hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Bangladecót muhájer Rohingya rifuji kemp Kutufalong Lambaciyar mazé raitor 2:30 baze dé tunot manúic ókkol seheri háibolla górot góille dé hé thaim loiyaré Mosojide Belal modrasar dhake acanokot ziyán soilde dé WFP r ofis asé, híyanor mazé ooin dóri uiththé, manúic ókkol duñri zaiyaré ooin neebar bicí kucíc ókkol goijjé, ziyánor zoriya kucíc kamiyab óiye. Yá baade fanir garí yó aiccé ar fulic ókkol aiccíl, zetará mehénnot gorí ooinoré niya félaiyé. Ehón loti gór ekkán kamel furi giyé goi. Ar ekkán adá adi fuijjé, bicí maincé kucíc gorónor zoriya ooinoré kabu gorí faijjé, bicí dhoóñr nuksan no. Ehón foijjonto manúic ókkol farar thaimot ekkiní gorí zodi honómikká hame cúare zoruri lorasora goijjé dé óile ooin dóra dóiya ókkol fisali asé dé yíano aijja arekbar zani faijjé buli aré kemottú hoiyé. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullah.